Do, det is Schweiner. Kummst du do mit? Nee, gut. Pass auf, ich probier's mal. Hallo, Schwein. Do, kumm du mal. Aber nimmer do eina, gell? Do schon schön. Du miese Sau, geh her do. Das heißt, das bleibt. Pass auf. Was wollt ich? Das do. Oder, wart einmal. Pass auf, mach ich anders. Andere Taktik, sagt er. Blau. Do kommt Rot her. Nehmen wir en gelben. Do en grüner. Blau. Dann nehmen wir en roten. Was sagt er? Gelb do her. Grün do her. Rot. Dann nehmen wir zwei grüne, oder? Wobei. Du, en gelben her. Und grün. Und den Rest mach ich zu mit Gitter. Do haben wir dann so en kleinen Unterschlupf. Tät ich sagen. Pass auf. Ich hab keinen Zaun mehr. Herr Zaun. Scheiße. Ja gut. Der gelangt mir schon. Weg das. Pass auf, das Gras kommt weg. Do kannt ich ja eventuell ein Pflaster herziehen, oder? Wenn ich mag. Ja gut, ich weiß net, ha? Muss ich fast so mache. Do hab ich eins, zwei, drei. Do hab ich zwei, aber dann kommt da der Zaun. Scheiße. Oder eben so, oder? Pass auf, ein Pflaster. Mag ich do ein Pflaster haben? Ich glaub, ich brauch ein Licht. Ein Licht, sagt er. Nehmen wir Fackeln, ha? Mann, schaut gemütlich aus. Wo sagt dann do? Do her? Kann man eigentlich lassen, oder? Tät ich sagen. Ja, pass auf. Kommen noch die Lianen. Das soll ja ein bissel verwachsen ausschauen. Pass auf. Nein, do net hi. Du Scheiße. Des halt net bis obe. Des schaut jo bleed aus. Awwer do geht's. Do geht's jo, sagt er. Do geht nix. Wobei, dann schaut es e bissel dicht aus. Geht schon. Do mer noch, do her. Ja, was sagst denn? Kann ma eigentlich so anbieten, oder? E Grillplatz. Oder so. Ja, do kannt ich doch eigentlich e Feier hi tun, oder? Pass auf, e Feier. Vielleicht so was, oder? Do hammer noch was anneres. Wart emol. Des do. Scheiße. Holzsticks. Oh, do Finster. So Finster beim Reggae. Halt mol auf. Ich brauch wieder Sticks. Ich mein, Holz hab ich jo genug, gell? Do könne mer schon e bissel was durchhauen. Du, her damit. Dann langt's wieder für e Zeit. Okay, Slabs. Tierisches. Wo hammer des? Thomas. Okay, was wollt ich? E Lagerfeuer. Ein Campfire. Mal schauen, wie des brennt. Des Problem is, scheiße, Mitten hab ich kani. Zefix. Mitten werd der do geh. Wie schaut des so aus? Geil. Do bleiben. Des is des Problem. Wie bau ich die hi? Könnt jo in jedes Eck ansetzen, ha? Awwer der Mann, die schaut bleed aus. Hallo Schwein. Do kummt jo nimmer einer. Oder ich nemm des anner. Wart emol. Firepit. Mit viere. Pass auf. Pass auf, in jedes Eck. Is des hell genug oder muss ich nochhelfen? Geht eigentlich, oder? Un do kannt ich jo do noch e Pflaster herzimmern, pass uff. E Pflaster. E Pflaster. Wo nimm ich do her? Es is zumindest net symmetrisch, gell? Aber is jo wurscht. Was? Wer? Du do draußen, bist du blöd? Was hast denn dabei? Nix. Ja, so mal sin die lästig. Mal durchdrehen. Wie schaut aus mit Heilung? Ich könnt ja, wart einmal. Könnt das ja so mache. Also, mir gibt's keine Ziegelslabs. Wie schaut denn das aus? Schaut's gut aus oder idiotisch? Alter, wie viel hammer do? Simme. Do hammer simme. Ja, wart einmal. Dann hammer ja gar net die Mitten, oder? Wo is der Fehler? Dann müsst ja das die Mitten sei, oder? Praktisch. Vier, das war die Mitten. Scheiße, was hab ich do? Dann müssen die. Was tu ich dann? Pass auf, andere Taktik. Dann tun mer halt en Zaun, wart einmal. Nein. Jetzt, wenn ich den Zaun do viere zieh. Pass auf, das weg. Dann kommt in der Mitte. Drei. Simme. Nein, muss ich bis ummessen, oder? Bis daher. Achte. Dann hat er doch gestimmt. Zefix. Ich muss do achte messen. Schon, oder? Achte, bis daher. Ja, gut. Künstlerpech. Das geht da dazu, oder? Ja, dann geben. Geb. Passt. Machen mer's wieder dicht. Die schaut nämlich grad blöd aus, weil es bis dummergeht. Wo sucht man, wenn da der Zaun kommt? Müsste das da weg jetzt. Eine Katastrophe, wo ich da bau. Glaub ich. Pass auf, dann kommt das Feier da her. Alter, dann schaut's mittig aus. Da könnte man allerdings auch was anpflanzen, oder? Pass mal auf. Bissel das Grünzeug, weg das. Wie schaut denn aus? Jetzt is zumindest wieder symmetrisch, gell? Wie schaut denn da aus? Geht, oder? Kann man lassen. Kaufen tut zwar keiner, aber is ja wurscht. Dann muss aber da der Zaun her. Oder nicht? Nein, muss er nicht. Muss so bleiben. Weg das. Okay, nochmal zubauen. Und rechts aber. Und dann kann man ja noch einen Tisch herstellen, oder? Scheiße, oh nix. Viere. Oder so. Ja gut, das sehen wir schon. Das sehen wir schon. Das machen wir allerdings das nächste Mal. Jetzt könnt ich allerdings noch schnell, pass auf, zum Abschluss nochmal graben. Das tu ich doch so gern. Damit ich einen Platz hab. Und das nächste Mal werden wir wieder ein bissel mit mehr Plan bauen, tät ich meinen. Vielleicht bauen wir dann einen Stall, ha? Oder wir gehen nochmal auf Wanderschaft, zwecks die Blumen. Oder ich kann offline ein Dschungelbiom suchen. Wär auch so eine Möglichkeit. Ja, schau mal, her damit. Pass auf, wie schaut denn aus? Machen wir noch eine. Eine rein. Und dann legen wir eine Pause ein. Okay, einmal zurück. Und dann ab ins Haus. Ja, weiß ja nicht. Von vorn schaut er ein bissel blöd aus, oder? Kann das sein? Wobei, scheiß drauf. Dafür is einzigartig, oder? Und darum geht's. Na ja, das kann man doch lassen, oder? Ja, so, was is denn da los? Bescherung. Reinig. Ein Journal. Des blaue Bett. Oh Gott, ich brauch des rote. Do krieg ich e blaues Bett. Ja gut, gehn mer ins Bett. Nein, net ins Bett, wir machen Pause. Und dann geht's beim nächsten Mal genau da weiter. Bis dann und Servus.